Merhaba arkadaşlar, bugün amacımız olan şeyi yapmak için kuş aldım ama kafes biraz bastı. Kuşu artık kafesine salıyorum. Kuşu saldım ama dalı tutturmadığım için sallanıyor. القسوة يا عيني مرة مرة القسوة يا عيني مرة Evet, kafesin son hali böyle, suluğu da takacağım. Suluğu taktım ve kuşu sabit olan tüneye aldım. Sonraki günlerde görüşürüz.